Ti ito yung munisipyo mitad akit ka sinapo Diyos all more than 85% ti nalpasen ket supposed to be kada ito katapusan dito July kuma iti kasla iti panakalipas na ito contractor nga timawat iti duwa nga bulan nga extension na so nga may karina nga talaga lipasin dahil aging ganit September 30th. Ti dyan nga rason na pa dahil kuryente nga 3-phase nga kumamang kumadita munisipyo may handa nga iti 3-phase nga may iso timang kwaday elevator na iso nga dapay nga mates kada iso amin di may isang rason. So kasama-sa ko natin lahat na pang-voltage, sir? Oo, kasi dahil ka single pala. So nga 3-phase kailangan may voltage ta. Dahil ti plano ka pinapunuan na kat ito cover court may na-find out may nga talaga nga awan iti foundation na talaga. Iso nga kahit ko may kasla may lawlawa dahil pagyanan ti Sangguniang Bayan nga pagsisesyonan dakin as well as di opisina tamang ti kasta limawat ti executive pag lumawa mo kumabasit iti pati legislative di ti plano. Sir, napalungkot yun sir, maapinahan namin ikan ti foundation di ti Jack wata Tempo pala ni Engineer Makusi dito idi. So pala ti Engineer Municipal Engineer idi. No apeng empalubos na nga kasday. Pero ang nga dahil po siya, dahil po. Dito kwati munisipyo. Mato dahil nagdagupan dahil ito, munisipyo tayo siya? Almost 132 lang. 132 million. Kaano progina sir, dati covered for sir? Hindi, if I'm not mistaken, March the last year. Kasi na-delay iti 7 months. Dahil ururay mit kasla panang-approve ti Sangguniang Panglaliway ang pang-kadijay mi. So nga na-delay 7 months. Iso ti gapot medyo naglaps dati gratuitous sa quarry iso nga naisar ding ti panaggabgabor iso nga kwata ko pagkadagiti kakadwa kin engineer nga mabalin agree-apply kami ta ilipas mi tapan na kaburnan mairugi mo tenta barbaring maalamin to adan to maalamin to malakada ito 7171 magpanang itultuloy pa kadigiti dudu mga proyekto ti Lea Marcos. At madamang at ti kuadata na kasi na po Diyos na pa-reopen ko di jay kwati Supreme Court. Isot ta ti yurore ko ti no anati decision da if the no maritain di pa nangiaward dati Nuevera uno saan. Taki napunuanan na hindi pala last year na adamot ponente na dato yung kaso ni so nga euro record nung anati kasla decision na if we are going back dito norte nga ma-retrial o no aga ma-retain di jay decision da nga dati. Anong hektarya man sa ti lumanong hektarya dito naala dati Marcos Hapok ket 15,400 hectares. Sir, ano sa naging na-receive mo man ng awards na nag-appoint to region and iti provincia, sir? Dagito yung award apok nga plaque of recognition kataga po ti region. Idi dati may sa idi 2021 idi ni pala po General Peralta iti RD. Kada ito nahalakita tayo July 4 kaya. July 4, kiti so ito may kadwa na nagapo magkiniya po
RD Ubingki. Tinday ito may sa akin, tingga po iti Department of Education. Anong award yung pinapasa ang pag-iintigan na Tigijay pa nagtulong, tulong ti PMP, no, niya man tigijay programa da, iso ito, no, apay. Kinuha naman tigijay kasla na aramid mo nga kasi di ko di na pag-surrender mga 34 nga individual nga dati leftist iso kay ti kuha na dito kung ginga po na nga ti dagito nga award ket iso na Sir, dahil sa ready plan yung ang request hindi national that we panakaramit hirap sa mga magdamang lumaya pa sa Marcos, sir. dito request pala ni Apo ko di ko Apo dito ngarantay ni Apo Arsenio ipapalo up ko lang tapno tigas ta barbaring no kumanla no mapandinganen ket barbaring ka dito nga panag second term ko ke ma-approve to kumalawan no marugyan to kumadata nga rangtayen. Sir, mga barangay ni mabilipisyaran no kano maarami din. Sal dito nga barangay Apo ket sal nga limlim 1 2 3 4 5 6 60 ma-beneficiaran. Kinsa lang nga dagito nga mga barangay ti ma-beneficiaran na po pati pa jay madungan. Jay madungan ti kuana. Isa ti di jay tourist destination ng parte ti Marcos. Daydi base ka daydi naudi nga assessment ti DPWH dito second district 240 million. Dada. Kasang ka yung barangay, sir? Mga jaka mo mga 200 meters sana. Pagpakamok kadigiti kakailyak nga taga Marcos ta agan anos tayo karkararag tayo tabarbaring digiti nga ara-arapa vision tayo Apo ko kataparan kuma I know if we pray together amok nga ti Apo nga na marswak an patgan na tayo so nga again no nyaman digito sa gabasit lang nga ipapaytata po alakit an-anusan tayo as long as I am the mayor of this town every year nga nainayonan dagita nga proyekto ako. Iso nga dagita kalkalsada tayo pa that farm to market road tayo or no ababa no laki dinalawa. Ta every year nga makalat 7171 namnaman nyo latama nga ada nayon tayo aging ganan to di malpas. Di jati may baga kada kayo. I will do my best. Tatay filosofya ka po datayo ti magpapintas ti ili tayo tapnon ti kasta dagiti business si Judan ton ti umay agaplikar hanya datayo to agaw-awis kadakwada as long nga mapapintas talaki diti ili tayo nga Marcos and I know tadato yung ili tayo Apo katanong ko tutuusan ka the center of the east so nga please lang agtikin na may tayo kumag may sa tayo nga magpa-improve ti ili tayo nga Marcos.